Kuba bonke oothixo abekho onjengaye, kuba iinceba zakhe zimi ngonaphakade, zimi ngonaphakade. Kubo bonke, kubo bonke oothixo akekho, akekho onjengaye. Kuba kuba iinceba zakhe iinceba zakhe zimile, zimi zimi ngonaphakade. Mara safika qala ubheka ugazi ubalekile, ugazi ubalekile, ubheka ugazi ubalekile. Ke kukho umkhululi osondeleyo kuwe kunam. Kukho umkhululi osondeleyo kuwe kunam. La mama uMary ngamazwi kamolokozana kaNahomi, ngamazwi la athethwa nguBhohasi, uBhohasi ozalana nomolokazana kaNahu nomolokazana kaRute uNahomi. Kukho umkhululi osondeleyo kuwe kunam. Bazalwane bam, nakule meko ukuyo Mary, usiyazi ba noba ndingama njengopastor phambi kwakho, kwatha ke ukhona umkhululi osondeleyo kuwe kunawo. Ngamazwi ethu ke namhlanje enkuthazo, le meko uphantsi kwayo yokulahlekelwa ngumntana, uziwagcine lamazwi, ukhona umkhululi osondeleyo kuwe kunam. Izinto ziyakwahlela Mary, itshena Mary yamba nawe, liyakhweza, liyakhweza Mary itshena. Uyakhumbula ngomhla we-refresh, kanti nodade walapha wayekuphethe kakubi, kwakungudani. Litshena lihamba nawe Mary, kodwa ukhona umkhululi osondeleyo kuwe kunawe. Manike tata ungene, ungene ngamazwi enkuthazo phantsi kwele vesi, ukhona umkhululi osondeleyo kuwe kunawe. Amen, tata. Sengalakathi. Eh. Ndibatobetsile, ndibabenzi yonke into ngathi bafakile, bamanzi, bagrand ngalakade, but hey, akucaca ifokole ngathi ndiyadlalisa mani apha mani. Ayipopi le mali, ayipopi tu le cweba ngalakathi. Naba phambi kwami ngalakathi. Sure. Ekuseni ngalakade. Jonga ke ngalakade. Sendivala uyithatha la Shandisi lapha kum. Hayi ke ngalakade number 1. Sure. Moja. Yomelela ntombi endala. Yomelela Mary. Sawona uThixo othembekileyo. Yomelela Mary. Umntanam. Hayi, sibona wari. Khona uThixo uthembekile. Umntanam. Yomelela man Mary. Khona uThixo uthembekile. Unomtatata wam. Uthini ezwini? Ningakhathazeki. Awu Nkosi yami. Ningakhathazeki. NaThixo Yehova ndikhona. Nkosi tata. Unomtatata wam. Oh Nkosi yami. Kanimphathela amanzi Sister Abby. Oh, okay. Kanimphathela amanzi. Kulungile mfundisi. Kanimphathela amanzi. Cela undikhaphe uthi sisi. Kanimphathela amanzi. Heyi ake yinto ntombi kufuneka ndide ndikubize bandilandela uyazi bafike undilandela. Hayi kaloku uyayazi xa sibona umfundisi wethu siyazibamba. Heyi ake sana yintoni elila kangaka? Yintoni elila kangaka ngathi ufile? Hayi kaloku Hayi, suka. umfazi ukhalela umntana. Hayi bo adalile ingathi uyiyiyi ufile. Hayi uyayithanda i-attention. Ubhubhile nyana. Uyayithanda i-attention. Yazi yena sometimes ndiye ndicinga noba uyamfuna umfundisi. Indlela athakatha ngayo ingafike uyayazi uba ufile ngoba uthwala ngaye. Oh, Nkosi yam. Hayi suka shi. Ucima umeri izimali abanazo nje espacini uzithatha pha. Mane sithi ibhizinesi ibhizinesi ibhizinesi. Oh, hayi Uthwa uyathwala. Oh, hayi kodwa Sister B. Eyakhe yazi wena unaive. Andiyazi noba lithetha ukuthini elo gama but wena unaive sometimes. Oh, hayi mani, mama. Oh. Sisi wam. Masike simxolele mani namhlanje. Kule ntlungu. Hayi sisi kulungile sikhona for yena sina choice sinayo. Asinayo. Oh sinayo ngoba mna ndifuna uya endlini yam mna ngoku mna ndidiniwe kushushu. Kodwa nam ndidinga ukuthuthuzela. Hamba Hayi, ndiyayibona. hamba sisi wekakhangela. Okay. Ndiza namanzi. Alright. Umfundisi naye ngomnye nje oyenza izitresi ebengxola. Izapha. Apha, izapha. Yintoni wandibiza into? Sungxola, sungxola. Ngexobiza mna ngoku matshitshwatshwa. Ntoni? Apha kawuva phaa kwenzeka ntoni apha phakathi endlini? Yingxolo yantoni le? Uqala boko. Heyi, thula ndiyathetha nawe. Ewethu unyana walapha uswelekile. Ubani? Ikwala intakabo into le. Kwala. Ikwala yo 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 yo. Meza. Yintoni le? Meza. Eh man, yeah man. Hayi le nkwenkwe kwaMary liswelekileyo lo mfana lo uDanono laa mntu mdala laa mntana walapha ude. Ubani? UDano, Dani. Uza nobubhixibhixi uzondixelela ithethe into ecacileyo mani ucimbi ngumenza lufileyo. Ndithi kuwe kusweleke uDani, Dano, loo nto ayiyo laa mntu nje kaMary. Hayi mani. Uyandiva uba ndithini ngoku? UDani? Ewe. Hayi mani uthi uqale kangaka fona udithe ndicaba kuzawude ndizawuphuma inyembezi kanti kuDani. Oh. Ufe nini laa ntwana? Kubuhlungu, kubuhlungu Meza, kubuhlungu. Ufe nini? Kubuhlungu. Kaloku sowuva umphanga kusasa namhlanje ezifotweni ufakwe amazembe akarongo bingumbono ombi thatha kwabantwana hayi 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 hambisana hayi hambisana ezi foto kum. Kaloku kuthiwa iyatrendisha, iyatrendisha. Ufakwa amazembe? Ngena phaa kuFacebook okanye uthi kwabantwana besikolo bakubonise. Ibitwebekile ke laa ntwana kodwa uthethwa njalo ngumntu xa semkile. Oh, umamakhe akarongo xa ebona ezaa foto. UMary? Yhu, bingathi angazibulala ngoku besithi ndiyekeni, ndiyekeni ndizilahle etheni nam ndife. Khangatshayiso nazo iimoto kwenzeke ntoni? Andila ndiyazi ngamandla besiwathatha phi sampamba. Hayi Mary, hayi umfundisi wamthi. Haka. Uthani lo oko uMary? UMary ngokwemngako umfundisi wamthi haka. Kuthetha nje Oh, ngoku sigura sabantu. Ubalekela apha endleleni. Iiteksi bezibawula umthi. Akho ivakalayo ngale nto le ntwana uthani uba yenze ntoni isitoti kaloku laa ntwana inazo into iyageza. Noba ibethwa ziitshomi zayo. Ndinepicture kaMary xa egiliwe efumana urafu. Amatshamba kasenzela wona afumana iimiliyoni. Yhu, ndaqomba ayeke azokwazi ukugilwa yimoto. Rha, afumane urafu. Yima ngoku lo ngxolo intsholo itsho apha itsho niyenza ntoni ngaphakathi? Kaloku uyakhala mani, uyakhala mani, akumnandanga mani apha endlini. Akumnandanga tu, akumnandanga mani. Ngoku yiloo nto. Yiloo nto, Ithi loo nto njengameza mani khawuleze ndifike. Hayi, uyaqonda uyamela ke ngoku ke into ofuneka uyenzile, ofuneka uze xa thina kuba ngecawa simkile, uyaqonda? Hayi, njengameza funeka ndithathe ngoku amanyathelo ndifike. Mamela kaloku Meza, ndithi kuwe uzawuza xa thina simkile. Iinkani zeza nto? Usoba noba soba. Meza, xa uMeza wamane ngxaki funeka ndifikile. Uyabona ke ngoku ufuna ukwenza ufuna uphixanisa ke ngoku, ufuna ukuhamba phaa ufike uthethe into ezingekhoyo phaa ngam. Uyazi uba igama lam already lirongo ngenxa yoba nina ninolwimi. Hä? Awusufuna, ufuna ube ngathi ndim ngoku uve ngam. Ayisuka mani. Shi, damn it. Ye madoda. Lo ulibele uzondixelela i-private matter. Yi-private matter leta. Khayeke ndiye phaa kwaMesa. Unolwimi kakade lo, unolwimi kakade lo. Ndizakubhatala bhuti Brown, ndicela usikhulule. Cela usikhulule bhuti Brown. Check. Jonga ke. Nansi deal. Nikhululekile ngoku. You free to go. Yho, enkosi bhuti. Ngiyagoduka. Yho, enkosi bhuti. Check. Not so fast. Yabona pha. Kukho i-drugs pha. Siyayazi ukuba zubetha malini. 50K lo. Anditshayi. Hey, check, check. Ndimothethayo. Eza drugs eziyana. Kufuneka kube li-31st yale nyanga. Sewugqibela uzithengisa. Uzawuhamba wena ungene kasi to kasi. Shop to shop. Lokishi to lokishi. Uthengisa ezi drugs. Ubuye ne hey, thetha ndithetha. Thengisa ezi drugs ubuye nemali yethu. Liphela lityala. Bhuti ufuna ndiyomosha abanye abantwana. Hey, hey, hey! Yabona wena? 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 Uzuthethe net lizwe liyi-one. Yaze sinyamfunyamfini, phela sinyamfunyamfini. Okanye amaguga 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 amaguga. Hey, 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 hey. Now, Enkosi bhuti. Qalile imesh. Uthe nkosi, uyayivuma? Enkosi bhuti. Yini ingxaki le? Zeke nina nobabini bekho omnye wenu osabothatha le plan. Ningafutheka. Nabo abazali bethu. Futheka!